Ubonge uYehova mphefumulo wami kuko konke okuphakathi kwami. Malibongwe igama lakhe elingcwele. Mbonge uYehova mphefumulo wami, ungalibali lonke uncedo lwakhe. Masisifumane isifundo sethu njengoko sibhaliweyo kwincwadi yezenzo zabapostile isahluko sesibini. Sawuqala ukufunda kwivesi yamashumi amane anesibini sime kwivesi yamashumi amane anesixhenxe. Sawufunda ke nabayifumeleyo. Sithi sihloko phaa phezulu, inhlalo yebandla lamaKristu. Baye ke bezingisa ukuhlala emfundisweni yabapostile nasebudlelaneni nasekuqhekezeni isonka nasemthandazweni. Ke kaloku kwabakho ukoyikwa kwimiphefumulo yonke, kwenzeka izimanga ezininzi kwanemiqondiso ngabapostile. Bonke ke ababekholwa babe ndawonye benobudlelwane ngento zonke. Baye bethengisa nangemihlaba nangempahla yabo, babele bonke njengoko ebethi ubani aswele ngako. Babezingisa ukuhlala emxhelomnye etempileni imihla ngemihla, beqhekeza isonka kwizindlu ngezindlu, besidla ukudla benemigcobo, benobulungelelwano lwenhliziyo, bemdumisa uThixo, benonelelwe ngabantu bonke. Naye iNkosi isongeza abasindiswayo imihla ngemihla kulo ibandla. Eli lilizwi leNkosi, lingamandla, sakuphelelwa ngamandla, ikukutya sakulamba. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi lwayo ngoku nangona phakade. Amen. Umhla enyangeni ngumhla wama-26 kwinyanga kaApril ku-2020. Masithandaze. Amazwi omlomo wami, izicamango zenhliziyo yami mazikholeke kuwe Yehova, liwa lam, themba lam. Ilizwi lakho Nkosi lifundiwe, lenze Nkosi okokuba libe nendawo zokuhlala ezinhliziyweni zethu. NgoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Mandilithabathe lithuba ndibulise uba umongameli, ndibulise awawo abashumayeli, ndibulise yonke irhamente ekhoyo apha kusasa nje, igama likaYesu Kristu. Mandithabathe lithuba lokokuba ndikhangele ivesi esiyawuthi sibonisane ngayo ngale mini yanamhlanje. Ndicela okokuba sibonisane kulaa vesi yamashumi amane anesibini. Baye ke bezingisa ukuhlala emfundisweni yabapostile nasebudlelaneni nasekuqhekezeni isonka nasemthandazweni. Ndivumele ke ba upresident nimise umgomo wale mini yanamhlanje othi akukho okudlula umthandazo. Le ncwadi yezenzo zabapostile ibhalwa ngumvangeli uLuka. Incwadi yesibini leyezenzo ayibhalayo
Incwadi yesihlanu yeTestamente entsha. Le ncwadi ibalisa ngendlela athe uYesu waboqhobisa ngaye abafundi bakhe ngomoya oyingcwele ukuze babe nakho ukuqinisekisa ukuba ukususela eJerusalem uyokuma kumhlaba wonke uYesu Kristu unguThixo. Le ncwadi ibhalwa emveni kokuvuka kaYesu ekufeni. Kodwa ke kwakumongameli mandijonge le vesi ithi babe zingisa ekuhlaleni kwimfundiso yabapostile. Babe nobudlelane. Beqhekezelana isonka. Babehlala emthandazweni. Yinhlalo ke le yebandla lamaKristu. Ndiqaphela izinto ezintathu kwesi sifundo ezenzekileyo elongekwinani elengezelelweyo lebandla labapostile. Okokuqala ndiqaphele okokuba aba bantu abehlangana rhoqo besenza omnye nomnye ubudlelwane. Okwesibini ndiqaphele okokuba aba bantu babesabelana okanye beqhekezelana isonka. Okwesithathu babehlala emthandazweni. Ukuhlangana ke kwaba bantu kusemveni kokoyika kwimiphefumlo yonke, emveni kwesimanga sokuvuka komzimba ekufeni. Baba nobudlelwane omnye nomnye. Ukuhlala kwaba bantu emfundisweni babafundiswa okokuba bathwalisane ubunzima. Bade aba bantu bathengise ngempahla nangomhlaba wabo. Kodwa babesithi kwimali abayifumeneyo babelane ngayo ngokwentsholo zabo. Eyona nto ndiyithandayo kwaba bantu neyona nto ndiyithandayo kwaba bapostile, akho mntu wayehlekisa ngemeko yamnye umntu. Abapostile abathandaza kongezwa abantu abayi-3,000 kwinani labo. Bathe abapostile kwaba bantu sanithathani ngenazimpahla. Bathe abapostile kwaba bantu sanithathani ngenazihlangu. Bathe abapostile kwaba bantu sanithathani lamba nesityiwa yindlala. Bathe abapostile kwaba bantu abanye benu sabathola beyimingcwele bababongani bomba, kodwa bayenzanga loo nto. Into abayenzileyo abantu bavele bahlala kwimfundiso yabapostile. Akukho nto imbi ngathi ngumntu ongafuni ukufundiseka. Xanantlanje yakokhaya sekhaya aba bantu bathe naxa beqhekezelana isonka bakhumbula mhla babefundisa ukuthandaza nguYesu Kristu. Xa esithi uYesu Kristu yasi isonka semihla ngemihla. Babamnani boma babekhumbula loo nto, umthandazo otshoyo othi siphe namhlanje isonka semihla ngemihla. Xanantlanje yasekhaya aba bantu babamnani boma
isonga baba bangani boma babesethina xa besidla sisonga basibombe sisonga bakhumbula amazwi athethwa nguYesu Kristu athi yidla esisonga ukhumbula kokuba uYesu Kristu wakufela baba bangani boma xa babagqibela bamfundisi xa ndizakuyeka aba bantu babehlala emthandazweni aba bantu babezingisa ukuhlala emthandazweni kaloku umthandazo akukho kodlula umthandazo baba bangani boma umthandazo ukhawula amakhamandela esono baba bangani boma umthandazo usinqoba iindaba zethu khamandela yasekhaya kaloku umthandazo nguwo onxulumanisa umntu noThixo khamandela yasekhaya ngula mthandazo akuyesu senza kohlukana nabo bafundi bakhe bathi hlalani kule ndawo nithandaza ukuze ningangeni ebulundweni baba bamngani boma yona ngathi umbhali namhlanje akukho kodlula umthandazo ndihamba nalomgomo ngoba akukho kodlula umthandazo baba bamngani boma ewe uyalila uyathandaza kodwa naxa usowuthandaza uyakhawuka ngamanye amaxesha umthandazo wakho ngoba unalo mntu otika mthandaza athi thapha ngomso bakho loba ungakwazi uxolelana naye baba bamngani boma akukho okwedlula umthandazo ngumthandazo owakhupha uPetros entolongweni ngumthandazo ngoba ibandla lahlangana ndawonye lathandaza kuThixo sabaleka isithunywa saya kuPetros sakithi wambe ingubo yakho undilandele baba bamngani boma ngathi ndiyambona uPetros xa ephuma entolongweni evuma ingoma ethi ndandikhulula nguwe entolongweni yam lalikhawula nguwe ikhamandela lam sewundivuyisile ndifuna ukuthi kuwe kule meko kuyo noba uyalila kule meko kuyo noba uva kabuhlungu kule meko kuyo noba ungqalekile kodwa akukho kodlula umthandazo sikweli xesha lalesi sifo esibhubhisa ilizwe i-COVID-19 ndifuna ukuthi kusihlobo baba bamngani boma ezithe zachaphazeleka ngoba kaloku esi sifo sisiqedela abantu esibathandayo esi sifo sigqiba amakhabe elizwe esi sifo sisigqibela oogqirha esithi xa sigula sibalekele kubo esi sifo sisigqibela inesi esithi sakugula sakuba yimilwelwe engakwazi ukuzenzela nto kodwa zisicoce baba bamngani boma yona nto ndithi kusasa nje kuloo meko nikuyo akukho kodlula umthandazo zenithi naxa nithandaza nithi akukho kodlula umthandazo mabasanele la mazwi inkosi mayibasikelela ukufuna kushumayela kwalo egameni likaYesu Kristu inkosi yethu amen masithandaze ilizwi lakho Thixo lisinika amandla ilizwi lakho Thixo liyasixolela izono zethu Thixo namandla amakhulu selitshiliwe ngoku inkosi lasunyayela ilizwi lakho Thixo malingagqithi lingakhange inkosi luyenze umsebenzi walo ngakuthi inkosi noba ngunye umuntu ngale mina namhlanje eliyawuthi lenze umsebenzi walo litshintshe Thixo imeko zabantu Thixo namandla amakhulu sikalixesha ke inkosi lesisifo i-coronavirus Thixo namandla amakhulu wena nguwedwa kuphela Thixo namandla onako nkosi ukusigqibela esi sifo Thixo namandla amakhulu ngexesha Thixo loMoses abantu nkosi babelila kodwa uThixo beve athi nkosi ndihlile ndizonihlangula Thixo namandla amakhulu leli xesha nathi ngoku sithandaza ngalo sithi Thixo yehla uzosihlangula Thixo namandla amakhulu sovuma Thixo ukuhlekisa ngathi thina abantu nkosi bakholwayo ngoba sikuthandaza imihla ngemihla sikwenza mkhulu wena Thixo namandla abantu nkosi sekuyi-5 bathi Thixo uphi nalo Thixo wenu umkhonzayo
Thixo namandla amakhulu sinikelwe ngokamandla xa sithandaza Thixo namandla okokokuba wenza umahluko xa sithandaza usitshintshele sisifo Thixo siyaleza ke Nkosi upresident walilizwe Thixo namandla amakhulu omane Nkosi esiboniso okokuba masithini na ukuhlala Thixo namandla amakhulu vala Nkosi imilomo yepolitiki ngoku Thixo namandla ibe yenye into eyenziwa yile mibutho balwe Nkosi bekunye i-COVID-19 Thixo namandla amakhulu siyacela ke izinto egameni lakho egameni lika Yesu Kristu Nkosi yethu amen.